Maintenant, de la vraie poésie. Donc, l'artiste invitée ce soir, comme vous le savez, c'est Catherine Brunette. C'est une auteure incroyable. Elle a écrit, si je ne me trompe pas, 74 recueils de poésie. Un peu plus? 107 recueils de poésie. Elle en est rendue à sa 12e invitation comme artiste invitée de la messe poétique. Elle a gagné le prix du gouverneur général, je ne me trompe pas, l'année dernière pour la poésie, c'est ça? Donc, je la présentais en lisant un de ses poèmes. Un poème qu'elle a publié dans ce petit collectif qui s'appelle Vos Voix. J'en ai entendu parler, il paraît que c'est pas si mal. Donc, le poème s'appelle En moi. Et si tu avais choisi de le lire, ben tant pis pour toi. C'est moi qui avais choisi. Ah ben tant pis pour toi aussi. Tu le feras, tu vas le faire mieux que moi de toute façon. Pas sûr. En moi s'installe un silence de circonstance, trafiquant mes mémoires. Oh, quel désespoir d'encore crier garde de ces balades. En moi chatouiller la folie pour renchérir mon harmonie. Des instants où je ne me retiens plus, où tout pourrait être bienvenu, simplement parce que j'ai espéré me retrouver dans tes pensées. En moi, le silence de mes folies vous dit j'en ai envie. Du plus profond de mon intérieur, j'affirmerai avec cœur les secrets tiraillés du fil conducteur de la réalité. Catherine Brunette. Oh, come on, là, c'est l'artiste invité de la soirée, là! Parfait. Bonsoir, je suis très contente d'être ici. Merci pour l'invitation. Ça m'a permis de passer au travers tous mes cahiers. Puis j'ai fait un mix de vieux textes de 97 à maintenant. Wow. Mais puis là, je les ai toutes mélangées. Je ne dirais pas les dates, qu'on va y aller comme ça. Je vais commencer avec émotivement. Je suis dépourvue par la tournure de ce qui se passe. Pourquoi tant de choses qui m'assomment? Tant d'événements qui me rendent au courant de ce qui me rend un peu distante. De l'intérieur, je souffre. Des souffrances passées, des souffrances présentes. Et toutes les marées des oubliés qui traitent mes émotions, qui se confrontent seulement pour être heureuse. L'essentiel, l'amour de mes enfants. Pourtant, je passe par le tunnel où le questionnement se fait trop souvent. Si seulement je pouvais tout décider, si seulement je pouvais tout prévoir. Et non, je ne suis pas une boule de cristal, alors je prends la vie comme elle viendra, avec ses épreuves et ses merveilles. Mais il faut que je me réveille pour sauter dans le train qui me mènera loin, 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 où le silence sera mon appartenance. Faut que je pense, faut tout simplement que je me reconnaisse dans mes manières d'être, d'aimer, d'agir et de retenir. Pour seulement grandir, permettant d'attendre un peu, ce n'est pas ce que je veux, mais je le ressens au fond de moi. Et je dois écouter cette petite voix de mon âme qui me parle et m'indispose face à mes décisions. À qui la raison? Pourquoi tant de non? Je suis dans la phase du non prolongé. Je dis non sur des raisons. Elle est en moi la raison. Sans trop pourquoi au fond. Pourquoi? Pourquoi? Pourquoi tant de tracas qui persistent à me retenir dans la brise de la douceur, dans la brise de l'intention d'évoluer en restant moi, écoutant mes raisonnements, même si parfois je ne les comprends pas.
Je suis le point d'interrogation avec toutes les raisons, mais lors de l'exclamation, j'éclate de mon intensité, laissant brûler ma folie, appartenant à ma passion pour traduire la vérité au moment confirmé, soulignant l'amour, soulignant mon cœur, détente et évasion, partage et passion, écrire et définir le sens de ma vie émotive en pleine éruption. Merci. Prochain, au rayonnement de mon être. Bravant tous les défis qui surviendront, offrant mon énergie positive, ne répondant plus aux démons de l'inconscience, ne parlant plus, je réfléchis, excusant l'ivresse des temps des fêtes, jusqu'à l'abondance, je voyagerai, je déploierai mes ailes pour m'envoler, un voyage dans le ciel, retrouvant le confort des nuages. Nous sommes prêtes à changer en promettant mon rétablissement. Étourdie, je me confie volontairement, profitant pour m'exclamer entièrement. Oser dire toute la vérité, une complicité se dessine et mes racines retrouvent leur vitalité. Scintillante, et bien je revis, empruntant enfin le bon chemin, méritant d'être fière en réalité, en conservant mes couleurs tout au long de ma vie. Trouvant ma place pour m'épanouir, resplendissant complètement, en dansant avec les étoiles, en résumant mon parcours. Nous n'appartenons pas à la vie, et bien elle nous est prêtée. Vivons présentement, car demain, on ne sait jamais. Il faut profiter de l'instant présent. Dans le fond, on a juste une vie. Écoutant l'essentiel nous dicter les lois, nous avons besoin pour survivre. Commençons pour apprécier notre vie, éveillée par ma conscience qui me parle. Entre la peur et la magie, toujours présente au fond de moi, parcourant des nouveaux horizons où je n'ai jamais visité. Une multitude de fleurs poussent, reconnaissant l'odeur apaisante, passionnés des sensations fortes, réunis tous ensemble pour célébrer la nouveauté. Notre bonheur n'est pas imaginaire, dévoilant mes joies et mes peines, regouttant peu à peu à l'intensité. En discussion avec moi-même, les émotions y passent toutes à l'ouverture de mon cœur, visant l'éternité de mes rêves, évoluant, ayant l'impression de danser avec les étincelles du matin, en créant ma destinée. Tout doit devenir beau, tout doit rester comme je l'ai inventé, en reconnaissant mes sources, j'embellis. Prochain texte, un texte un peu plus intense, ça s'appelle Boule intérieure. Je suis la boule électrisante, je m'électrocute par les ravages de mes rages intérieures. Elle me défonce, elle me pique au point de paralyser, de ne plus vouloir de rien, d'être envahie par mes soucis, de ne plus avoir cette boule indigne qui me fait tant souffrir, qui me fait devenir une autre personne, qui ne raisonne plus, qui n'en peut plus. Je meurs de l'intérieur, je souffre de mes décisions. Vivre du meilleur. Le meilleur ne peut pas se produire. Le meilleur a dû s'enfuir, loin de moi, loin de mon cœur, loin de mes yeux qui aperçoivent qu'un trait noir qui s'amplifie. De plus en plus, jour après jour, ce mal grandit. Ce mal fait mal, ce mal me rend malade, malade des mots qui souffrent, malade du cœur qui meurt, malade de l'âme qui me blâme, malade de ma vie qui m'a épris dans la tournure des tonnerres qui détruisent ma joie. Des orages qui m'habitent et me rendent froide, refroidie par l'ampleur de la douleur, qui m'ensevelit sous terre, vivante pleine de mépris, vivante mais pas constante,
Vivante, j'ai dû sauver ma peau de cet enfer qui provoque des trous noirs, de mon âme qui tremble, me rendant folle, remplie de révolte. Mais je dois sauver ma peau pour m'accrocher à ce qui est beau et me permettre de revivre malgré mes dérives, sans jamais abandonner, car j'ai tant à faire sur cette terre que mon enfer intérieur, je l'enterre, pour enfin me libérer et continuer à souhaiter des réveils de liberté, où je me réjouirai encore et encore, même quand il fait noir. Le prochain, c'est pour mon amoureux. Cette mélodie de bonheur. La tendresse d'un cœur à cœur. Voilà, on se reverra. J'ai tellement hâte que mon âme produise des arcs-en-ciel. Je souris, je me suis épanouie par tes mots, et mes mots se prolongent à l'ouverture de nos cœurs. Ce que je ressens est si puissant que ça se lit dans mes yeux. On voit l'étincelle qui s'est installée à chaque moment. J'ai retrouvé une certaine sérénité, la tendresse, un précieux moment à savourer à tout moment. Mon cœur se débat à l'aube de te revoir. Tout ce qui se produit au simple fait de l'imaginer, j'en suis comblée. Mon cœur tambourine cette mélodie de bonheur, ton regard plongé dans le mien, et le mien te rejoint, créant une harmonie parfaite. Le prochain, au pays de la création. Comme un cadeau, je lis vos mots, un moment de réjouissance et d'inspiration. Par la suite, j'écris et je libère mon euphorie. Ensuite, je me berce au travers les mots. Je m'étends entre les strophes. Je concocte des mots remplis d'émotions, l'espoir au bout de chaque vers, des rêves illuminés qui clignotent au fond de mon âme. Je m'émerveille au travers ton sourire qui m'a accroché, ton regard m'a attiré. Maintenant, je ne peux l'oublier. Chaque jour, je me demande, comment vas-tu? Que fais-tu? J'écris, je réécris, et je rêve tout en couleur, songeant à cette harmonisation qui a chatouillé mon cœur, réveillant ce temps de sentiment qui m'emmène à croire, à vouloir te voir et te revoir. J'entends ta voix qui me transporte, mais où elle me porte, au pays de la création. Je chuchote, je grignote et j'erre dans le monde de l'imaginaire. J'erre où la tranquillité nous transporte, tachetant d'étoiles au gré de mes émotions. Merci. Le prochain, hurler. Hurler après le temps, hurler pour hurler. Hurler la décadence. Dans la vie, il faut être patient, faut pas hésiter, faut foncer. Même si parfois on pense que rien ne pourra changer. Au travers mes idéaux, j'ai voulu toucher à l'allégresse. À l'intérieur, on m'a attaqué. En espérant trop, je me suis noyée dans l'ivresse. Le prochain, chemin sans contredit. L'impossible du possible, voilà la cible, celle qui se tire. Nous voulons partir. Courir, mais où, me dites-vous? Pourquoi? Je vous le dirai, c'est l'imparfait du parfait. Nous méritons, nous permettons de voir grand, les yeux grands ouverts complètement, pour ne rien manquer. Arrêtez de vous bousculer, rien n'est promis craché, rien ne semble s'en aller. Alors, allez chercher l'étoile née, soignez les vacarmes étouffés, qui ne cessent de trotter aux 5 pieds carrés. Contournez cette destinée,
sachant que je rêverai sans trop me réveiller ou admirer c'est concrétiser. Gronder, nuages salés, moi je partirai à la nuit étoilée. Enthousiasmé, la lune nous a éclairés, charmés de délices étudiées. Raffolés d'intenses folies à évoluer. Réponds-moi pas que j'ai rêvé d'une simplicité courtisée où j'ai toutes les envies de m'y retrouver. Assoupi, je lis et relis mes lignes, ma vie, mes envies, tous les défis, les sprints des raccourcis, pour être sûr d'être épanoui, retenant mes élans, je défie ce que la vie dit. Je me défile à l'imprévu des si on renie les délits, si on nie les rêves étourdis, si on s'en va de croire d'être pris au ralentissement des contredits. Prochain. Prochain, il n'y a pas de titre. Secret de maladresse, des caresses en absence, un cœur hurleur, une âme impatiente. Je saisis ma chance, partageant, délivrant l'essence secrète de mes émotions qui se bousculent à l'entrée de la réalité. J'aimerais que ça soit si facile, mais je me retrouve au banc de l'espoir, où je voudrais y croire. Mais si je ne dis rien, je ne pourrais pas espérer de voir la beauté de l'émotion. Si simple à dire « je t'aime », mais c'est aussi avoir le courage d'assumer la résonance de sa réponse. Prochain, noirceur. La noirceur de ses yeux brille à l'éclat de son sourire. Des jours et des jours, le sien m'a donné mienne. Alors que la lumière s'est éteinte, je me suis accroupie pour danser la nuit. Une vie m'a été donnée pour que je déclare l'essentiel d'un rire à continuité. La noirceur de mon cœur m'a donné la force de tout changer. Qu'une vérité m'a blessé la sensibilité, qu'en réalité, j'ai voulu revoir ses yeux dans le noir pour éteindre le feu dans mes veines. Pendant cette nuit, c'était le dédale complet. La noirceur de la nuit m'a apprise qu'en regardant en avant, même si c'est sombre, les lumières s'allumeront quand la clarté de nos pensées sera comprise. La noirceur de ses yeux m'a porté aux cieux. La noirceur de mon cœur m'a rendue plus forte pour surmonter tous les murs. Puis la noirceur de la nuit m'a aidé à apprécier la solitude en pensée d'une nouvelle complicité avec moi-même. Grégoire, ça tente-tu de venir Qu'est-ce que tu veux dire? Tu lui donnes pas trop le choix dans le fond. Ouais, t'as dit ça? Non, finalement. Non, c'est elle qui avait le choix. Non, t'avais le choix, mais moi, je l'avais pas. Je suis pas répondu? Non. Comme sujet? Non, une à la fois, là. J'ai demandé à quelqu'un. Je suis très privilégié parce que j'ai comme accès à tout ce qui est écrit. J'ai quand même refusé de lire deux choses qu'elle avait écrites, puis elle m'avait dit un peu de la teneur. J'ai dit non, je vais pas les lire d'avant. Mais Catherine, c'est une personne qui est très très simple, très très. Comment je pourrais dire? Si tu mettais devant le micro, ça aiderait. J'ose pas. Mais Catherine, elle se protège. Fait que quand elle écrit, je suis pas capable de la lire comme ça. Parce que c'est pas. Ça correspond pas avec la façon de lire. Catherine, elle encrypte ses textes. Elle écrit toutes les longueurs, puis là, la ponctuation, elle est là. Fait qu'en fin de compte,
fonction d'être capable de te lire, ben t'es d'accord, fait que c'est pas pire quand même. Je vais lire quelque chose, en tout cas, qui nous a réunis les deux en cas d'une espèce de frustration d'avoir arrêté d'écrire pendant un certain nombre d'années. Puis quand elle a appris, elle a écrit quelque chose que j'ai trouvé extraordinaire. J'ai dit, celle-là, je l'achète. Je l'ai traduite. C'est-à-dire, j'ai changé aucun mot, mais j'ai juste mis dans des phrases que moi, j'étais capable de lire. C'est les mêmes, hein, j'ai rien changé. Alors, ça s'appelle Non à la prison de l'âme. En parenthèse, de Catherine Brunet. Ou des lunettes comme d'allure. On y va. Pendant trop d'années consécutives, je n'écrivais plus un mot, plus une émotion, mais plus d'amour écrit, ni aucune confidence sur papier. Ce manque d'écriture m'avait transformé. Je ne me reconnaissais plus, je ne me remontais plus. Dans le fond, je vivais à moitié, pensant n'avoir plus le temps. Mais je ne le prenais plus, me disant trop occupé. J'avais oublié que dans la prison de l'âme, sans écrit, sans mots dits, sans déclaration, sans cœur, je mourrais de l'intérieur. Alors qu'un regard a tout changé. L'intensité m'a aimanté, m'attirant peu à peu, vite en même temps. Je le savais au fond de mon cœur, toi mon poète du cœur, toi mon poète intense, qui as su rallumer la flamme de l'instant magique, de pouvoir écrire tous les échos de l'âme, provoquant la libération de l'esprit, qui imprime pour toujours ce que je ressens, ce que je entends, ce que je vois. En plus encore, tous les trésors de mon cœur, toutes les exaltations de mon âme en libération, à force d'écrire, de ressentir et de me souvenir de l'intensité libérée. Je ne veux plus sombrer dans la prison de l'âme. Sans écrit, je vis à moitié. Sans mots, sans émotion, sans provocation et surtout sans dire mes refrains intensifs, récitant toutes les escalades émotives pouvant soulager mon âme en pleine éblouissement. Seulement de me donner le droit, de me donner le temps, de me donner le choix d'enfin revivre entièrement. Seulement en me permettant l'écriture, le cheminement qui fait en sorte que je vis passionnément. Alors je dis non à la prison de l'âme. Écrire à tous les jours, pour toujours. Je me le promets, c'est une promesse. Ne plus arrêter d'écrire pour mon bien-être intérieur. Je ne veux plus visiter la prison de l'âme, non. Ça fait trop mal d'être enfermé dans des mots cachés. Là, ça va être encadré parce que là, je vais encore moins bien. Je vais aller tout de suite pour me débarrasser, que tu te débarrasses de moi. Alors, malheureusement, ça s'appelle Toi et moi. Attrape-moi, envahis-moi de ta douceur du cœur, de ta chaleur intérieure, des délices d'une harmonie complice. Rien ne presse, car au fond de moi, tu fais partie de ma vie. Rien ne cesse, car étant comme toi, tu m'as permis, et voilà, je revis. D'une flamme épanouie, des échanges infinis. Peu importe comment on se comporte, tu me fais rire, mais je brille de tout mon rayonnement. Voilà, je sais comment. Attrape-moi, envahis-moi de tout ton réconfort. Où à deux on est si fort, ensemble on se rassemble, ensemble on se ressemble. Écrivant nos délires, nos désirs, nos différences, nos appartenances. Voilà, j'y crois. Il était une autre fois, dans mon cœur, tu es roi. Et toi, je me libère. En toi, je me libère de moi. Et je me retiens trop. J'en veux beaucoup trop. La passion, à créer une ambition. Vers toi, je veux m'envoler. Vers toi, je veux m'abandonner. Attrape-moi. Envahis-moi. Serre-moi dans tes bras, encore une fois, pour la vie. Si ça change, c'est qu'on aura compris. Les moments à l'infini, tellement inouïs, je t'aimerai d'amour pour toujours. Car tu es rallumé, tu as rallumé mon éternité. Je ne veux plus te faire fuir, je sais combler mes désirs. Mais ton cœur bat dans le mien, et le mien sera-t-il le tien?
c'est ça, bravo. Merci Grégoire. J'ai plus des gars l'envers. J'espère que tu comptais pas sur cet ordre-là, hein? Non, mais ça. J'ai gardé ma suite. Son balai aussi. Merci Grégoire. Ça me fait plaisir, mon amor. Tu vas avoir de mes affaires là-dedans. Je vais y aller avec au palais de l'expression. À la cachette des lendemains, je me suis faite toute petite. J'ai recueilli des parcelles de vos regards, pleins de passion. Dans vos textes que vous livrez avec tant de prestance, la rencontre mensuelle qui me fait tant de bien, fait renaître celle qui se tairait pleine d'obligations. Écrivons, livrons, aimons, apprécions, écoutons avec attention, apprenons, constatons qu'on est tous différents, mais à la fois pas si différents. Nos écrits éclatants, notre passion réjouissante, d'organisation et de désorganisation d'une plume en pleine relation, constante des émotions. L'âme au reflet de nos moments d'imparfaits qu'on transforme en plus que parfait. Signons l'entrée au palais. Le palais de l'expression, de la transformation, où c'est l'occasion d'unir ensemble la passion, des mots du cœur, de l'âme, de soi, ce qui se doit et nous donne droit de se libérer d'un peu de soi, en allégeant notre cœur en cascade de mots et le cœur qu'on transmet nos humeurs parfois requeurs. Le prochain texte, ça s'appelle « Le temps qui nous reste ». Le temps qui nous reste pour se passionner, pour vivre librement, n'est pas calculé. Suffit d'en profiter, parce que nous ne savons jamais le temps qui nous reste, présent, le présent, ici, maintenant, demain peut-être, demain toujours, les projets, les désirs, les transformations, aujourd'hui, à présent, le temps qui nous reste, nous ne le savons pas. Parlons maintenant, profitons-en, écoutons les voix de notre intérieur, avouons nos sentiments, prêtons notre voix à l'accomplissement des désirs en ligne, des moments d'ivresse d'amour où on se dit, où on se demande qu'est-ce que le temps qui nous reste, combien, pourquoi. Sur le choc, le temps qui nous reste, jamais nous le saurons. Seulement, quand ce sera le temps, j'imagine. J'ambitionne dans la beauté où les mots se couchent sur le papier, palpitant au travers mes silences qui voudraient produire un vacarme au creux de mon affection, vers l'éventualité d'être auprès de mon présent, le temps qui nous reste, le moment présent à vivre à fond, maintenant, avec un cœur aimant. Le prochain, un autre texte pour mon amoureux. Ça s'appelle « La beauté de l'amour ». Tout en beauté, mon cœur grand ouvert. Je me sens tellement bien, tant d'amour. Mon cœur bat tellement fort. Je reste moi, dans tous les sens. La beauté de l'amour, c'est d'aimer l'autre avec toute sa splendeur et le recevoir. Le ressentir si fort, m'y fondre dans la plus belle tendresse.
ensemble, l'un contre l'autre, vivre et ressentir cette merveilleuse magie d'aimer si fort. L'entier de mon être se projette avec toi. Dans tes bras aimants, je suis, nous sommes dans le plus beau des voyages, où chaque moment avec toi devient l'essentiel. Nos âmes se sont reconnues, je l'ai tout de suite su. J'en ai des frissons qui me chatouillent de la tête aux pieds, m'imaginant blotti contre toi et m'est réveillée au fil des jours. Merci. Le prochain, en silence créatif. En silence, je repense et analyse mon émotivité, parfois trop surchargée. J'ai plein de scénarios qui se créent. Aller au boulot, trace, tapisse l'émotion, évoque l'ambition. Je me transforme mélodieusement à l'abri de mes sentiments. En silence, je me questionne et additionne mes rêves parfois trop fous que tout d'un coup, j'ai envie de création. Peindre, lire, écrire à toute occasion. Attendri par le bien-être, il faut lui avoir goûté pour le connaître. Un temps précieux qu'est l'écriture, une belle aventure. C'est un départ, l'élan, et voilà, je lance à coups de mots mon essence. Je mixe et mélange mon intensité et je range la mauvaise humeur. Allons planter des fleurs pour recueillir le plus beau pour l'avenir. Maudit calvaire. Maudit calvaire, tu viens déranger mon original, prêtant allusion aux montagnes. Je peinture sans recul, j'applique autant de rouge que de noir qui envahit mon paradis. Même mon instinct créatif s'est affaibli à cet orage de feu et de rage. Maudit calvaire, noir est le souvenir, rouge sont mes yeux présentement. J'ai beau inscrire dans mon recueil, je suis en deuil face à la vie. Pourquoi tant de mépris? Mes peines sont si grandes. Mon devoir est de tout changer pour qu'un jour je gambade parmi la beauté et l'attendrissement qui souffle dans mon cœur. Maudit calvaire, même les nuages ne veulent plus de moi. Femme en pleurs, ne saisissant plus le sens de la réalité. Je m'efforce à comprendre, mais je me suis ensorcelée par le poison de ma rage. Facilement, j'hurlerai, délimitant ma patience. Elle a assez duré. Maintenant, j'assume mes montagnes en courant contre le vent. Maudit calvaire, tu viens de déranger mon original. Noir est le souvenir, rouge sont mes yeux présentement. Je suis en deuil face à la vie, même les nuages ne veulent plus de moi. Maudit calvaire, c'est le monde à l'envers, mes peines sont si atroces que cela a percé mon écorce. Maudit calvaire, toutes les tempêtes sont au rendez-vous. Je me referme sur mon sort jusqu'au moment de mon départ vers l'horizon qui me fera ressentir la force de m'épanouir. Sans me soucier du maudit calvaire qui s'est approprié de mon âme, le rendant si épuisé que je me suis endormie à l'éternité à force de combattre le maudit calvaire. Le prochain, c'est un très vieux texte. Ça s'appelle texte de 97. Dans mes débuts, j'ai commencé en 96. Ça s'appelle Famille de fruits. Prune et Pomme rouge sont sortis à la disco, qui ont rencontré Raisin et Melon d'eau, qui ont eu envie de se changer en jus de fruits. La fraise s'est fâchée, car elle persiste à dire qu'elles sont bien meilleures fraîchement coupées pour une merveilleuse salade de fruits. La framboise ne voulait pas contredire cette fraise. Poire a voulu arrêter cette chicane de fruits,
Peu importe comment ils nous apprêtent, on va être mangé puis mis à la poubelle. Mais ce gros ananas se demande pourquoi cette poire crie si fort. Tu as réveillé la pêche. Bougonneuse, la pêche! Et fit plusieurs soupirs. Et voilà qu'elle croise sur sa route Madame Banane, qui lui dit que l'orange l'attend impatiemment pour un bon cocktail, accompagné de plusieurs cerises, les préférées du client. Voilà, c'est la conclusion des sautes d'humeur de cette famille de fruits, mais ils sont aussi bons, peu importe comment on les apprête. Un autre pour toi, Grégoire. Ah non, regarde. Pas des légumes encore? Non. Tu as pris place dans mes pensées. J'ai la tête remplie de douceur qui caresse mon cœur. Le cœur rendu arc-en-ciel, je souris tendrement. Tu as pris place dans mes pensées, voilà, je rayonne et m'affectionne. Ton regard est tatoué dans mon esprit. Mon trou plein d'intensité, voilà cette fois-ci, je ne l'ai pas gardé pour moi. C'est beau et tendre, un baume sur mon cœur à l'ouverture de mes sentiments. Je suis intense dans tout, intense et sensible à la fois. Tu as réveillé en moi la flamme, elle s'était endormie. À présent, elle brille de toute son intensité, dirigée par l'harmonie d'un cœur épanoui, ébloui au travers mes pensées. Je ne pouvais pas taire ce que je ressentais, car tu as pris place dans mes pensées, berçant mon âme, l'emportant au pays des rêves. C'est si beau que mon cœur s'illumine, c'est si tendre que je plonge dans mes pensées où je te retrouve. Ça s'appelle « Je n'oublierai pas ». Je n'oublierai pas tes yeux qui provoquent des cascades passionnelles, qui m'effleurent l'âme ensoleillée. Je garde au fond de moi la luminosité. Je suis rendue. Oh, je n'oublierai pas. Je n'oublierai pas tes yeux qui provoquent des cascades passionnelles, qui m'effleurent l'âme ensoleillée. Je garde au fond de moi la luminosité de ton sourire, qui éveille l'espoir et la force. Oui, je fonce, gardant en tête le refrain de mes imaginations, car un jour viendra où on aura la chance de se voir plus longuement. Partageant l'écho de notre art, fusionneront-ils ensemble, créant la passion de l'art en combinaison. Unissons nos cœurs en langage, nos âmes attirées l'un à l'autre. Libérons l'explosion de l'émotion, le fruit de mes désirs. Non, je n'oublierai pas ton regard qui m'attire et en moi pousse ma curiosité à vouloir être enlacée dans tes bras. Apprendre à m'abandonner dans l'immensité d'un cœur qui bouillonne d'espoir. Je n'oublierai pas ton regard parce que j'aimerais m'y voir, m'y retrouver. Les yeux dans les yeux. Commencer l'histoire que j'ai voulu me créer dans l'espoir que cette création devienne réalité. Je n'oublierai pas ton regard. Je n'oublierai pas ton regard. Je songe le partager dans l'avenir d'une complicité où mon cœur embellira la rosée d'un amour fleurissant d'intensité, brûlante de passion, à l'éclosion de ma libération, où je t'aurais dit « je t'aime, c'est tout ». Ce feu brûlant, un feu brûlant a pris place en moi, complètement rayonnante.
Mon cœur palpite à la puissance maximale. Je t'ai ressenti, mon cœur t'appelle, t'interpelle. Mes yeux ne se lassera jamais de te regarder, t'observer. Mes mains se promènent sur ton corps comme des caresses en cascade, empreintes de douceur, procureurs de bonheur, chaleur atteignant l'extase. Ce feu brûlant crépite en moi, nos corps fusionnant à l'envers de nos respires, des espaces de bien-être éveillant l'arc-en-ciel, se fusionnant au volcan de la réjouissance. Ce feu brûlant, c'est moi et toi réunis. C'est l'amour avec un grand A, aussi avec un grand H, alimenté de touches d'humour. Quand la fusion de l'amour, un je t'aime ressenti, à la profondeur de mon cœur, nos cœurs s'harmonisent ensemble. J'ai toujours envie d'être en ta présence, rendant mon âme lumineuse. Ça s'appelle « Elle a tout pour être heureuse ». Elle a tout pour être heureuse, mais malgré tout, elle réclame sans cesse, ne sachant pas ce qui l'attend. Elle cherche, elle cherche, elle cherche son chemin, elle cherche l'amour. Elle a faim de nouveautés. Elle voudrait tout transformer, comme par magie. Un coup de baguette et voilà une nouvelle histoire. Elle a tout pour être heureuse. L'est-elle vraiment? Elle voudrait tout changer, mais de peur de se tromper, elle retient ses élans. Elle ferme ses yeux sur ses désirs. Elle n'entend pas son âme hurler de désespoir. Elle reste là, figée, coincée dans son présent, qui sera son avenir si elle n'ose pas provoquer les changements. Elle aime profondément. Elle cherche malgré tout à comprendre son raisonnement, qui s'entrechoque à l'écho de son cœur. Elle a tout pour être heureuse, mais les événements et les circonstances a ajouté un doute qui devient extrême. Elle ne se doutait pas qu'elle aurait à faire d'autres choix, car elle a tout pour être heureuse. Peut-être ce n'est pas assez. Peut-être ce n'est plus ça qu'elle souhaite au fond de son cœur. Elle a tout pour être heureuse, mais pourtant des larmes s'écoulent continuellement, des larmes de délivrance, des larmes qui font mal. Voilà, elle ferme les yeux pour partir voyager, vivre de son mal-être dans le plus grand des secrets, car auprès d'elle, elle a tout pour être heureuse, mais l'est-elle vraiment? C'est cela la question que personne ne pense imaginer, car elle vit en secret ce qui devrait être si beau. Ce qui devrait être si beau n'est pas à sa hauteur de ses espérances. Elle a tout pour être heureuse, mais au fond de son cœur, il y a des accros qui percutent son âme, lui disant « Libère-toi, libère-toi de tes chaînes, reste vrai envers toi-même, arrête de te renfermer, car elle restera prisonnière tant qu'elle ne se l'avoue pas, à elle et les autres. Elle a tout pour être heureuse, mais pour elle, ce n'est pas assez. Prochain, je suis l'intense dans tous les sens. Mélodie douce, caressant la mémoire d'un rêve quasiment vrai. Le son de ta voix me ramène à moi. Je suis le bagage de toutes les épreuves. En voyage intérieur, me fixant comme but d'atteindre le plus profond de moi et me métamorphoser en flamme brûlante. Le feu de l'amour, la naissance d'un idylle, voltigeant, arpentant, où
et en y croyant si fort, j'attendrai. J'acquérirai la puissance de mon moi. Femme intense dans tous les sens, qui bâtira ses songes, ombragée par les ombres de mes écrits qui crient. Libérer la liberté, libérer l'amour, le souffle de vie. La création prend sa place et l'éclosion de ma raison, de vivre en liberté générale. Mélodie douce, caressant les moments, voyageant au travers le temps. Présentement, je me réjouis, éveillant ma passion. Je reviens à moi pour mieux donner et retrouver le sens de mes mots. 17 ans de confidence à moi-même. Quelques-uns voyagent, d'autres resteront cachés dans mes mémoires. Merci à cette magie qu'est la création. Merveille au réveil autant qu'au coucher. Toute ma vie, j'écrirai et je resterai l'intense dans tous les sens. J'en ai un petit dernier. Des mots de tous les jours. Des mots empruntés, des mots ressentis, pour laisser mon âme s'arroser de songes de la nuit oubliée, où mon cœur chante la création, où je m'évade dans les rêves qui m'obsèdent et me laissent libre d'y croire. Retrouver la route où l'émotion fleurit et prend forme, des mots comme des sourires, des mots comme le rire, des mots criants, des mots choquants, des mots transformés pour éblouir des rêves en somnolence, des rêves romantiques et mes peines à être vrai et à dévoiler mon amour, mon amour. Je t'aime sans te le dire, je t'aime sans te voir, ou presque. J'additionne les occasions où j'aurai la chance de te croiser. Je t'aime sans te le dire. Des mots à l'ouvrage, des mots d'émotion, des mots à l'ouverture de mon âme qui poétise au charme d'un poète qui a su enflammer mon cœur. Alors mes mots deviennent tes mots, des mots en dévoilement, des mots si courts, si beaux, des mots sensibles, des mots qui s'enlignent, des mots portant l'intonation et la vibration de l'étincelle d'une création créative où je m'envole sur les nuages, où des mots s'inscrivent en vous dévoilant mon cœur qui interpelle le tien. Des mots sourires, des mots rêveurs, des mots d'amour, des mots, toujours des mots pour évacuer l'intensité de ma personne. Des mots pour toi, des mots de moi, des mots voilés, des mots en parenthèse, des mots qui voyagent, des mots en abondance, des mots en convalescence, des mots intenses, des mots, toujours des mots, tant de mots délivrés en atterrissage sur ton rivage, mon visage parle, des mots pour toi, des mots de moi, des mots sourires, des mots d'amour qui soulagent l'âme poétique et enfin, des mots de tous les jours. Merci beaucoup. C'était Madame Catherine Brunette. Merci pour votre attention, je suis très contente.